éternité, éternité. Tani, Lisa Didan, en présence de Lana Lisa Rebel. Salambo, Méduse, La Kaine, Saïd Al-Manoubir, Rabia, prénom de la mère de l'artiste et celui du poète. Rim, compagne de l'artiste. Deuda, grand-mère maternelle de l'artiste. Selma, prénom de la grand-mère paternelle de l'artiste et celui de la mienne, sachant que ma femme s'appelle Salma et mon père n'arrête pas de l'appeler Selma pour se rappeler sa mère. Athéna, Minerve, Artemis, Vénus, Aphrodite, Eurydice, Pénélope, Rosa, Luxembourg, Indira, Gandhi, Walleda, poétesse andalouse du 11e siècle, Simone Veil, Sol Amal, le 20e invité, Bacchus Dionysos, parce qu'il est à la fois le dieu enfant, Ahmad Weldi, celui de la fécondité, de l'opulence, des arts, mais aussi Yazi Ahmad, de la déraison, du dérèglement et de l'anarchie. Voilà, c'est l'anarchie. Vive l'anarchie. Autant dire que cette figure est idéale pour célébrer la vie en ces temps de crise. Elle laisse en dansant, est née du sonnet éponyme composé en avril 2018, précisément le 6 avril 2018, suite à ma visite de l'atelier de Léon Hasgi, et un an plus tard, c'était le vernissage, le 6 avril 2019. Trois semaines plus tard, c'est-à-dire aujourd'hui, le 27, nous sommes en train de pérorer. C'est la péroraison du souffle, du chant, en vue d'une renaissance. Et rappelez-vous que les bacchantes et les suiveurs de Dionysos buvaient à satiété, puis vomissaient pour reboire. C'est l'éternel recommencement dont parle Nietzsche. C'est la vie éternelle. Elle naît en dansant. Venue, vue, vécue. Nulle autre gloire humaine que cette vraie modestie pour celui qui vit auprès de la terre cuite, aimée, pérenne. À cela s'ajoute la féminité. Vie. Dans l'atelier Noblesse Oblique, chez Riyad Asghi, où je suis venu, vu, vécu, aimé, cet art adoré par le chat aux yeux de jade, lui qui assiste à ses naissances bien rythmées. Le chat, au nom Amazir, dort, qu'on naisse en dansant des femmes qui pratiqueront la transe du feu, de la fermentation des lents printemps. Cette portée que le mot gynocratie a coulée d'encre sur la chair tatouée du temps, art, avenir, souvenir, vie, tant qu'il y en a. Bravo. Bravo. Bravo.